Moien, mäin Numm ass Sophie. Haut proposéieren ech iech Übungen fir d'Gedächtnis an d'Koordinatioun. Ech nennen et Memory, well mir eben d'Exercicë musse memoriséieren. Dofir braucht der e Würfel, natierlech kann e klenge sinn, muss net esou e grousse sinn wéi deen doten, an am beschten eng Ënnerlag, wou der de Würfel dann drop geheie kënnt, wéi en Deckel vun enger Schungkëscht oder e Plateau e bësse mat engem méi héije Rand. Wann der kee Würfel hutt, geet och Spillkaarten. Huelt einfach zwou Serien vun 1 bis 6, mëscht se all zesummen, ass lo net esou wichteg. Also entweder Kaarten oder e Würfel, fir eben kënnen déi Übungen dono ze maachen. Ech wäert iech lo 6 Übunge proposéieren. Hei ass och derbäi wichteg, Maacht d'Übung nëmmen An engem an enger Beweegung déi iech net wéi deet, huelt kee Risiko wat d'Gläichgewiicht ugeet an och gäre Pause maachen, esou vill der wëllt, fir eben iech och op d'Gedächtnis ze konzentréieren an och d'Ootmung matzemaachen. Also lo gi mer déi 6 Übungen duerch. Versicht och scho bei den Übungen verhalen an wéi enger Reihenfolg a wéi eng Übung wéi eng Nummer huet. Ech hunn den Übungen och nach en Numm ginn, fir dass mer vläicht vum Gedächtnis hier vläicht méi einfach op den Numm kommen an dann op d'Übung wéi op d'Zuel. Mol kucken. Einfach probéiert déi Saachen ze verhalen. Ech versichen et och. Also, Nummer eent ass jo ganz riicht. Do wëlle mer eng Leeder maachen, well mir wëllen eis sou grouss maachen wéi eng Eent. Mir gi ganz wäit erop op der Plaz, ginn och ganz wäit erof op der Plaz. Ganz wäit erop, dat ass eis Nummer eent. Ganz wäit erop, ganz wäit erof. Sou, dat ass d'eent, do hu mer dat gutt verhalen, ass ganz riicht erop. Zwee, wéi hunn ech elo d'Zopp genannt, dat ass d'Zopp. Mir setzen eis Been e bëssen auserneen, kënnen d'Übung als éischt emol fir d'Been maachen, wéi wa mer d'Zopp géife réiere mat den Hëften. Mee wann der kënnt, maacht der och nach mam Zoppeläffel. Mat den Äerm. Dir kënnt awer och versichen, mat den Hëften an eng Richtung a mam Zoppeläffel an déi aner Richtung. Dat ass net grad einfach, mee kënnt et jo mol ausprobéieren. An dann dat Ganzt an déi aner Richtung. Do sinn ech mengen falsch. Ech probéieren et nach eng Kéier. Esou an esou. Mir probéieren einfach e bëssen d'Hëften duerchbeweegen an d'Äerm. Dat ass Nummer zwee, d'Zopp. Nummer 3 ass d'Dier. Mir wëllen d'Dier drécken. Dofir braucht der eng Mauer, eng Dier, wat och ëmmer. Dir maacht är Hänn op d'Hëft, op d'Héicht vun de Schëlleren, bëssen auserneen. Dir kënnt iech aussichen wou der är Féiss himat, well mir wäerten drécken an eis erëm wech drécken. Mir ginn no vir a mir drécken eis erëm. Wichteg ass, de Bauch, de Réck bleiwe riicht. Mir loossen eis net no vir falen, mir spannen eis un, mir loossen d'Gewiicht op d'Äerm, drécken eis erëm zréck a bleiwen A Kontakt mat der Mauer. Also d'Nues geet ganz no bäi, dréckt erëm ewech. Nues no bäi, erëm ewech. Fir et bësse méi komplizéiert ze maachen, dee Moment wou mer no vir ginn, kënne mer och ee Fouss hiewen an erëm opsetzen, deen anere Fouss erëm opsetzen, opsetzen. Opsetzen. Dann hu mer nämlech d'Koordinatioun vun de Féiss an den Äerm zesummen. Dat ass Nummer 3, also ech hu se elo mol Dier genannt, mee Mauer kann et och sinn. Nummer 4, stelle mer eis d'Féier vir, gesäit bal aus wéi e Stull, also maache mer Kniebeugen. Mir probéieren erofzegoen, wéi wa mer eis giffe sëtzen, a rëm erop, fir dass mer och d'Balance halen an d'Äerm beweegen. Wa mer erofginn, gi mer mat den Äerm no vir, erop gi mer d'Äerm rëm no hannen. D'Been roueg e bëssen auserneen. Dir kënnt iech och richteg op e Stull setzen an erëm opstoen, Stull setzen an erëm opstoen, geet och. Probéiert awer ouni d'Äerm. Ze benotzen. Op de Stull, Hënner no hannen, rëm zréck. Knéie schéin riicht loossen, net zesummen, net auserneen, an rëm rop. Dat ass also d'Nummer 4. Nummer 5 sinn d'Fënsterlueden. Vun de Fënstere maache mer d'Fënsterlueden op. Dobäi maache mer d'Beweegung vun de Been ass ee Schratt no vir, rëm no hannen, ee Schratt no vir, no hannen, also ëmmer rëm ee Fouss drécken, no hannen, no vir, no hannen. Dat ass d'Beweegung vun de Been. Vun den Äerm ass et, mir maachen d'Hänn virun d'Broscht, mir maachen d'Fënsterluede grouss op, Ganz wäit, mir drécken d'Broscht no vir, d'Schëlleren no hannen, maachen erëm gestreckt zou a bréngen erëm bei d'Broscht. Lo maache mer dat zesumme mat de Been. Mir ginn ee Schratt no vir, mir drécken no vir op der Säit, mir öffnen, erëm zréck, mir kommen erëm zréck. Dës Übung kann een och gutt am Sëtze maachen, ass wierklech kee Problem. Anere Fouss no vir, grouss. Öffnen, zoumaachen an erëm zréck. Wiesselen, grouss opmaachen, zoumaachen, erëm zréck. Nach eng Kéier dee lénkse Fouss, grouss opmaachen, grouss zoumaachen, zréck. Dat ass also eis Nummer 5. Nummer 6 ass och déi lescht Zuel vum Würfel. Maache mer d'Riserad, ass de Final. Mir maachen d'Féiss e bëssen auserneen, eng Hand op d'Hëft an déi aner Säit gëtt wéi e Riserad ganz grouss gemaach, grouss gemaach an ech leene mech, ech drécke mat menger Hand d'Hëft och e bëssen an déi Richtung an d'Hand Uewen an déi aner Richtung an ech wiesselen op déi eng Säit, deenen ech mech op déi aner an ech öffnen hei meng Rëpper. Wann et net esou héich geet mam Aarm, kënn een och hei vir, wéi wann ech en Ball ëmarmen, héich. Ech kënnt een och am Sëtze maachen, ass kee Problem. Dat sinn also eis 6 Übungen. Probéiere mer se enker duerchzegoen, fir dass mer se behalen. Nummer eent ass d'Leeder. Gi mer schéi wäit erop, schéi wäit erof. Dir kënnt mat de Féiss goen, dir musst awer net, kënnt och am Sëtzen ganz héich erop, ganz wäit erof. Dat ass Nummer eent. Nummer zwee ass d'Zopp. D'Been e bëssen auserneen, mir réieren. Kënnt een och am Sëtze maachen. Enker mol alles an déi eng Richtung, an déi aner Richtung. Wäit. An da kënn een och wiesselen. Ëpp. Ass net esou einfach, mee probéiert et. Genau. Dat war Nummer zwee. Nummer dräi ass d'Dier oder d'Mauer. Do probéiere mer direkt op engem Fouss ze drécken. Ëmmer schéi wäit mat der Nues, de Réck bleift riicht. D'Unzuel vu Beweegungen ass Iech iwwerlooss. Ok, dat ass also Nummer 3. Nummer 4 ass de Stull, also Kniebeugen. Eent geet erof, eent erop, zwee erof, op, erof, erof. Schéi wäit mat den Äerm no vir an no hannen. Do och souwäit Är Knéien Iech dat erlaben. Ok, lo kënnt d'Fënster oder d'Fënsterlueden Nummer 5. Mir ginn d'Hänn op d'Broscht, ee Schratt no vir, maachen d'Fënsterluede grouss op, rëm zou. Anere Fouss, grouss op, rëm zou. Anere Fouss, op, zou. Un Iech och d'Vitess unzepassen. Elo mat Nummer 5. Do bleift eis Nummer 6, an zwar d'Riserad. D'Féiss e bëssen auserneen, iwwert dem Kapp, grousse Bou man, iwwert dem Kapp, grousse Bou man, iwwert dem Kapp, grousse Bou man, ëmmer mat der Hëft an déi aner Richtung. Dierf awer net wéi doen, ëmmer schéi lues, net forcéieren. Sou. Do hu mer eis 6 Übungen. Probéiere mer se och an där Reihenfolg ze verhalen. Fir elo mol e bëssen dervu wech ze kommen, hu mer elo mol eppes ganz anescht. Mir ginn op der Plaz a mir musse Piano spille mat den Hänn. Kënnt och gären derbäi sangen oder wann der esou wéi ech net esou gäre sangt, dann zielt emol all d'Nimm déi der esou kennt, Virnimm déi mat M ufänken, vu Maria, Marcel, Mathieu, an dir probéiert wierklech déi ganz Nimm vun all de Leit, déi der kennt, mat M do emol opzezielen. A wann iech keng méi mat M opfalen, afalen, dann schwätzt dann aner Nimm. Eng Minutt laang nëmme mat de Fangere beweegen, d'Féiss beweegen. Wann der am Sëtze sidd, kënnt der och einfach nëmme mat de Féiss trampelen. A mir zielen all d'Nimm op, déi mer sou kennen. Wann der zu puer sidd, da kënnt der alternéiert, deen ee seet en Numm, deen anere seet en Numm an esou weider, dass mer komplett un eppes aneschters denken. Ok, elo e bëssen ausrëselen. Probéiere mer eis ganz 6 Übungen, déi mer haten, vu 6 bis 1, also deen anere Wee ze maachen. Also Nummer 6 war d'Riserad. Probéiere mer d'Riserad. Wat war dat scho méi? Mir maachen d'Féiss e bëssen auserneen, eng Hand op d'Hëft a mir ginn wäit eriwwer. Gutt ootmen, dat ass de Moment och e bëssen fir erëm ze entspanen, fir e bëssen d'Loft ze huelen. Riwwer, riwwer. Nummer 5 waren Fënsterlued. Jo, wéi war dat scho méi? Erënnert der iech? Jo, also d'Hänn virun d'Broscht, ee Fouss no vir, grouss opman, zou an erëm zréck. Deen anere Fouss no vir, grouss op, zou, erëm zréck. No vir, grouss, zou, erëm zréck. Lénks no vir, grouss an zréck. Nach eng Kéier all Fouss. Eent an deen aneren. Sou, dat war eis Nummer 5. Duerno 4. Wësst der deen nach? Dat war de Stull. Jo, de Stull. Wéi maache mer deen? Mir sëtzen eis hin. Erop, erof léiwer. Als éischt erof, Hänn no vir, no hannen, no vir, no hannen. Verléiert d'Gläichgewiicht net. No vir, no hannen. Vir, hannen, vir. Sou oft wéi der eben spiert, dass et iech nach gutt deet. Ok, dat war Nummer 3, Nummer 4, pardon. Nummer 3, dat war d'Pompelen, d'Mauer. Bëssen nach wéi, d'Hänn un d'Mauer an derbäi de Fouss hiewen. Enker drécken, Dir kënnt och e bësse méi wäit ewech drécken an e Fouss hiewen. Wieder drécken, Fouss hiewen. Kënnt een och op zwee Féiss maachen. Nummer 3, Nummer 2 war eis berühmten Zopp. Do réiere mer erëm, entweder nëmme mat den Hëften oder mat den Hëften an den Äerm. Eng Kéier an déi eng Richtung, probéiere mer mol an déi Richtung d'Zopp ze dréinen an d'Becken an déi aner Richtung. Nee, ass erëm falsch. Dir kënnt et bestëmmt besser wéi ech. Dréine mer an dann nach e bëssen an déi aner Richtung. Ok. An d'Nummer eent war d'Leeder. Jo, da gi mer nach eng Kéier d'Leeder erop. Ganz wäit eropstrecken, am Stoen oder am Sëtzen. An dann erëm ganz wäit erof. Och wann der kënnt, wëllt, bis op de Buedem. An ganz wäit erop, ganz wäit erof. An ganz wäit erof. Ok. Sou, lo hu mer déi 6 rëm am Gedächtnis. Lo maache mer rëm komplett eppes anescht. Mir man. Kënnt iech sëtzen, wann der midd sidd, kënnt awer och am Stoe man. Mir wäerte rëm schwätzen an oder sangen oder opzielen. Mee d'Hänn maachen d'Beweegung, dass mer de Kapp upaken, d'Schëlleren, d'Hëften an d'Knéien. Méi wäit gi mer net. An da rëm zréck, Hëften, Knéien, Kapp. Also ëmmer rëm déi Beweegung. An dobäi schwätze mer, net vergiessen, kënnt och sangen wann der wëllt an dir kënnt vläicht, soe mer mol, Dierfer oder Stied opzielen, déi mat mat L ufänken, wéi Lëtzebuerg. Mee dat kënnen jo Stied si, London oder Länner wéi Liechtenstein, Lëtzebuerg, Laos. Also ass iech ganz iwwerlooss wat der sou maacht. Haaptsaach dir maacht Beweegung an dir schwätzt. Fir iech vum Gedächtnis vun deenen Nummeren ofzelenken. Sou. Gutt. Sou, elo eng bësse Paus maachen. Elo kënnt de Würfel. Elo kënnt den Zoufallsprinzip, de Würfel oder d'Kaarten an d'Spill. Elo geet et drëms, wierklech spontan, wann eng Zuel gewürfelt oder gezu gëtt, eben ze kucken, wéi eng Übung et ass. Ech maachen et, ech menge mat de Kaarten ass méi einfach wéi de grousse Würfel. Ech zéien einfach eng Kaart, zack, den Ass ass d'Nummer eent. Wësst der nach wat Nummer eent ass? Kuerz eng Kéier nodenken. Ok, dat ass d'Leeder. Ok, da gi mer eng Kéier d'Leeder op an d'Leeder erof. An d'Leeder op an d'Leeder erof. Wann der eng drëtte Kéier schafft, maacht der et nach eng drëtte Kéier. An nach Leeder op. Ok, sou, lo zéie mer eng nei Kaart, eng Nummer 4. 4 war, iwwerleeën, iwwerleeën, de Stull. Ok, also maache mer Übungen, sëtzen eis op de Stull an erëm zréck op de Stull. An erëm zréck, d'Äerm schéi wäit no vir, schéi wäit no hannen, schéi wäit no vir, schéi wäit no hannen. Dat ass eis Nummer 4. Mir hunn eng nächst Kaart, Nummer 6. Iwwerleet kuerz, wat war d'Nummer 6? Jo, d'Riserad, Been e bëssen auserneen, eng Hand op d'Hëft a mir beweegen eis op eng Säit, op déi aner Säit, leene mer eis op déi eng Säit an op déi aner. Genau, dann hu mer eis Nummer 6 an esou weider. Wat elo kënnt, wat der elo kënnt maachen ass, entweder zweemol hanenee würfelen, also déi éischt Zuel verhalen, nach eng Kéier würfelen déi zweet Zuel an dann noeneen déi zwou Übungen ze man, oder mat de Kaarten eben zwou Kaarten zéien, eng 5 an eng 4, da weess ech, ok, ech man als éischt 5 an direkt duerno Nummer 4. 5 war. Looss mech kuerz iwwerleeën. Dat war Fënsterlueden, jo. Mir ginn no vir. maache grouss op, ginn no hannen, maachen zou. Anere Fouss no vir, zou, anere Fouss no vir, zou. Lo wësst der jo schonn, wéi eng Nummer als nächst kënnt. Kënnt der schonn direkt iwwerleeën an nach eng Kéier de lénkse Fouss direkt d'Nummer 4 maachen. 4 war erëm de Stull. Maache mer vill Kniebeugen. Mee dir kënnt och fir iech selwer doheem eng aner Zuel maachen, ass iech iwwerlooss. Ok, et gutt klappt mat zou Zuelen, kënnt der méi Zuele beienee maachen, zum Beispill är Gebuertsdag a Gebuertsmount. Eng Zuel, also den Dag an de Mount. Wann der dann och nach méi spéit am Joer an méi spéit am Mount gebuer sidd, dann hutt der e bësse méi Zuelen ze man. Leider Null gëtt et net, do ass ebe Paus oder Yuppi ruffen. Null maache mer einfach net mat. Nach méi komplizéiert kënnt der zum Beispill är Telefonsnummer maachen. All Zuel noeneen, d'Übung maachen. Dat ass nach eng Idee. An dann iwwert de ganzen Dag, all Kéiers wann der eng Zuel zwëschen 1 a 6 gesitt oder sot, kënnt der jo un d'Übung denken an se dann och maachen. Dat wier e flotte Gedächtnisexercice kombinéiert mat Beweegung. Ech hoffen et huet iech gefall. Bleift gesond a fit an Äddi a bis geschwënn.